Pledge wi lɔv ɛn lɔyalti to wi kɔntri Salone. Na ya wi de, na ya wi bɔn. Wi swit, swit Salone. Wi nɔ fɔ mek dis kɔntri fɔl. Mama Salone. A critical awakening in Sierra Leone. The unintended lessons of Julius Maada Bio's presidency. When Julius Maada Bio became president in 2018, he promised a new direction, focused on education, justice, unity, and inclusive development. His eloquent speeches inspired hope in a nation hungry for change. However, as his presidency has unfolded, a different story has emerged, marked not by fulfilled promises, but by deepening economic hardship, growing insecurity, and widespread public disillusionment. One of the most alarming developments under Bio's leadership is the rise of Sierra Leone as a hub for drug trafficking, particularly the spread of kush, a dangerous synthetic drug. This substance is destroying lives, especially among the youth, and has overwhelmed families and communities. Allegations of official complicity and ineffective law enforcement have led many to describe Sierra Leone as evolving into a narco state, where criminal networks thrive alongside weakened state institutions. Economically, Sierra Leone is trapped in stagflation, a combination of high inflation and low economic growth. Prices for essentials such as food, fuel, and transportation have soared, while wages remain stagnant and youth unemployment continues to climb. The government's reliance on donor funding and external loans has not translated into local economic empowerment or job creation. Many citizens are now forced to make painful choices just to survive, eroding trust in state leadership and exposing the limits of government policies. Public services have also deteriorated. The much publicized free quality education program suffers from overcrowded classrooms, unpaid teachers, and inadequate resources. The gap between the government's promises and the lived reality of the population has grown ever wider. Despite this grim outlook, a new form of awareness is emerging. Across the country, especially among the youth and professionals, there is a growing sense of political consciousness and civic engagement. Citizens are becoming more vocal, organizing protests, and demanding accountability from leaders. The protests in 2022, though marred by violence, reflected a collective demand for dignity, justice, and meaningful governance. In this context, President Bio's greatest legacy may be the unintended political awakening of the people. His administration's failures have taught Sierra Leoneans to think critically about leadership and governance. They are learning that true development must be people-driven and grounded in action, not rhetoric. This rising consciousness may yet become the foundation for a more accountable and citizen-led future for Sierra Leone. Yeah, good morning. Ɔrayt, so fɔs ɔf ɔl, tɛl wi smɔl wetin ɛgzaktli apin. Wi no dat yu dɔn de mek trɛnd on social media. A min, tɛl wi ɛgzaktli wetin na di stori. Wɛl, fambul dɛm, mi na Frances Momi Jabati, a de na di pat ɔf, a de Bo. Bes ɔn dis kush biznɛs ya, i nɔ rili izi. Rizin way i nɔ rili izi, di we we wi de si aw di tin dɔn de go, i dɔn ɛnta na ich ɔf di om dɛn insay Bo Distrikt. Yu nɔ go jɔs tɔk abawt kush we i nɔ afɛkt yu neighborhood, we i nɔ jomp go na di nɛks os. Insay Bo Distrikt, my dear, if pipul we de na di siti ɔf Freetown, dɛn kam dɔŋ na Bo, dɛn go rili no se yɛs, Bo is well addicted to kush dan ɛni ɔda say na dis pat ɔf di kɔntri. Ɛn dis tin ya so we wi de tɔk ɔn, i rili pathetic. Yu no, a de fil na we sɔm pipul dɛn de tɔk se nɔto kush, nɔto drɔg. Pipul dɛn de, yu no, ferment ɔ na da we dɛn de mek dɛn yon dɛn. Bɔt wi we dɔn afɛktɛd, wi no wetin kush dɔn distrɔy wi wit. Wi no, as a single parent, aw wi dɔn distrɔy. Wi om dɛn nɔ de bifo lɛk aw dɛn bin de. So share yu stori smɔl, mek pipul dɛn gɛt ɔndastandin ɛgzaktli wetin apin. Lɛk mi na ya so, mi pikin, mi onli pikin we a bɔn, i dɔn go yunivasiti, i dɔn dɔn. Jɔs in a twinkle of 5 months, A si in kawntenans chenj. Ɔl in prɔpati, in klos dɛn, in wiarins dɛn we i de yuz fɔ kɔmɔt, ɛvritin i dɔn sɛl am. Fon we a bay, we kɔst mɔ dan 7,000 euros, da fon de, i dɔn ɔnda pɔng. Aw a de go pe, a ritriv di fon, a kam wit am, a gi am bak. Na so i de go wit am bak na Couche de Mort fɔ lɛ i go ebul gɛt di Couche de Mort fɔ lɛ i smok. As fɔ mi yon prɔpati, a nɔ nid fɔ tɔk. Rɛs we a de bay fɔ kuk, i dɔn sheb am midul. Dɛn dez de, a dɔn go bay tu pakɛt Maggi bikɔs di say we a de de fa frɔm di tɔŋ. Dan de egen dɔn go. In yon pikin dɛn we i bɔn, dɛn yon skul fiz, dɛn yon skul matirials, ɛvritin dɔn go. Yu sɛn am se go bay bred fɔ mi. Da bred we yu dɔn gi da mɔni de fɔ lɛ i go bay da bred de, i nɔ de kam wit da mɔni. I nɔ de kam wit da mɔni. I nɔ de kam wit da mɔni. Big, big. Good evening. May the spirits of creation be with all those innocent souls that are suffering from this epidemic in our motherland. And may the spirits of creation also find a way fɔ gɛt di wan dɛn we de bring dis trɔbul kam na wi kɔntri. Lɛ dɛn sidɔm, lɛ dɛn sach dɛn kɔnshɛns. Lɛ dɛn no se wetin dɛn de du so, nɔto prɔfit fɔ dɛn, nɔto prɔfit fɔ di kɔntri. May the spirits of creation go into the minds of ɔl di wan dɛn we tink se di onli we dɛn go mek mɔni na fɔ distrɔy dɛn kɔmpin mɔtalman. Lɛ dɛn si di bɛnifits ɔf da prosɛs. Because in this life, good and evil was made to exist side by side. And the human race was given free will as the highest level of intelligence in wetin wi no so far as cosmic existence. If yu yuz yu free will fɔ gud, yu go gɛt gud bɛnifits. If yu yuz yu free will fɔ bad, yu go gɛt equally di sem bɛnifits. Na bes ɔn dat, na in rilijɔn tɛl wi se, "Do unto others as you would want done unto you." Bikɔs wɛn yu sɛn awt gud, gud de kam to yu. Wɛn yu sɛn awt ivul, ivul de kam to yu. Dis nɔto kɔs, nɔto swɛ. It's a natural process that we cannot avoid. Na in mek maturity is not about age. It's about your ability fɔ yuz yu intellect. It's about your ability fɔ luk arawnd yu ɛn se, "Okay, this is the right, this is left, let me choose." If people have chosen to destroy their image, because every human being is an image and likeness of the creation. And so each of us are connected to that image. For every human being that we destroy, we are destroying ourselves. For every human being that we make, we are making ourselves. If today people are choosing to destroy the cosmic image, what we call humanity, bikɔs dɛn want mɔni, Lɛ dɛn beware dat da imej we dɛn de destroy gɛt fɔ kam bak to dɛn. Da ples we wi kɔl Sierra Leone, we sɔm fɔrina bin go gi a nem, wi kɔl am Sierra Leone, bikɔs Sierra Leone na bin pat ɔf sɔmtin ɛls we gɛt anɔda nem. Da ples de na a sik neshɔn ɛn i nid healing. Wan tin a want fɔ mek klia at this point in time, i go bi in the best interest of Sierra Leoneans. I nɔ mata usay yu bɔn na Sierra Leone, fɔ mek wi put aside da pettiness we wi de kɔl pɔlitiks. Lɛ wi luk at the bigger picture. I go bi in the best interest of Sierra Leoneans at this time that we put aside ɛnitin we wi fil se mek wi difrɛn frɔm di ɔda pɔsin we wi de kɔnsida Sierra Leonean. Bikɔs wetin de apin na wi kɔntri rayt naw na processes dɛn we nɔ de pik. I nɔ wan no if yu na Mɛnde, i nɔ wan no if yu na Timini, i nɔ wan no if yu na Limba, ɔ Lɔkɔ, ɔ Bolom, ɔ Vai, ɔ Galinɛs, ɔ Kisi. Di processes we de tek ples na wi kɔntri tide na processes controlled by low energy, the energies of destruction. Wi kin rivas am. Bɔt if wi gɛt fɔ rivas am, wi gɛt fɔ put dɔŋ ɛnitin we de divayd wi ɛn luk at di challenges dɛn we wi gɛt, bikɔs nɔto wan, na a set of challenges. Wi gɛt fɔ luk at ɔl ɔf dɛn, ɛn lɛ wi nɔ luk at dɛn in division. Lɛ wi luk at dɛn as each being part of or an arm of the whole problem we lid wi to ɔl dɛn challenges dɛn ya. Wi gɛt fɔ luk at the root of what is happening in Sierra Leone today. If we don't do it at this material moment, lɛ wi fɔgɛt bɔt Sierra Leone. Because even those who think they are benefiting from what is going on, in the next decade, you're all going to be losers. Sɔm ɔf una, in fact, if una nɔ kiaful, una wit una families dɛn go dɔn disapia from the face of the earth. It's the process that is going on now. Yu we de bring di chemicals fɔ mek Kush, be rest assured that in the next 10 years, things would happen we de mek yu ɛn yu famili disapia away from the earth. Because whatever you are doing now is going to be counterproductive. If yu tink se bikɔs yu de gɛt ɔl di mɔni, yu de flay all over the world, i nɔ go afɛkt yu ɛn yu pikin dɛn, wait and see. Wait and see. This is not the first time, and it's not going to be the last time. In the 60s, a plot was hatched in the United States fɔ kip di blak pipul, the blacks down. They encouraged the introduction of drugs in the society. Tide, di drug menace dɔn overtake America. That's how it is. Dis layf we wi de liv, we are like radio receivers, we are transponders. Your mobile phone operates because wi de operate lɛk mobayl fon. Yu mobayl fon ɔpret bikɔs i de risiv ɛn sɛn. I de sɛn ɛn risiv. Wan tin a wan lɛ una no. Ɛnitin we di yuman biin mek, i de mek am in in yon imej ɛn layknɛs. Jɔs lɛk aw di rilijɔs buk dɛn tɛl wi se, God made man in his image and likeness. So wisɛf na so ɛvritin wi de mek. Dis mobayl fon, if yu stɔdi aw di mobayl fon de ɔpret, yu stɔdi aw di kɔmpyuta de ɔpret, dɛn yu go ɔndastand se what you do unto others comes back to you. Because this is a natural phenomenon. Ivin sayɛns bin dɔn tɛl wi dat years ago, se every action has an equal and opposite reaction. Tide, di sem sayɛns de tɛl wi se, naw, if a tink na, ɔda pɔsin de tink di sem tin simultaneously. Dɛn kɔl am quantum wetin sɛf. Wi gɛt fɔ lan na Sierra Leone. Wi gɛt fɔ lan bikɔs wi de mek nɔys abawt ɛdyukeshɔn, but the saddest thing about Sierra Leone is we are not educated. If there are educated Sierra Leoneans, they are very few. Going through school and university does not make you educated. Sɔmbɔdi go de, i nɔ ɛva darken the doors of the foreign institutions dɛn de, bɔt i ɛdyuketɛd. Ɛdyukeshɔn na di rizɔlt ɔf wetin yu ebul yuz afta yu dɔn lan ɔl wetin yu gɛt fɔ lan na yu layf ɛn yuz am fɔ sefgad yusɛf, fɔ sefgad yu ɛnvayrɔmɛnt, fɔ sefgad yu kɔmpin mɔtalman. Bɔt if yu go to ɔl di taytuls, dɛn yu nɔ ebul yuz wetin yu tink se yu lan fɔ sefgad yusɛf. Yu de du tins dɛn we de put yusɛf at risk. Yu nɔ ebul sefgad yu ɛnvayrɔmɛnt. Yu de du tins dɛn we de put yu ɛn ɔda pipul at risk. Then stop talking about education. You are not educated, I mean. You may be learned, but not educated. You may be learned in a specific discipline, but you are not educated. Sierra Leone needs healing. Ɛn fɔ mek wi il wisɛf, wi gɛt fɔ put dɔŋ a lot of things and take up wisdom. Wi gɛt fɔ put dɔŋ a lot of things and take up research fɔ fɛn awt. Wi gɛt fɔ put dɔŋ a lot of things and take up ɔl di tins dɛn we go alaw wi fɔ ɔndastand each other, wok wit each other, bil trɔst. Yes, a lot has been done wrong. A lot has been done wrong. And the wrongdoing in Sierra Leone has been happening since the 11th century. That I have proven so far. Since the 11th century, we have been offending each other because wi fil se we are individual units. Wi nɔ de luk at se Boi is part of a community or a nation. Boi is part of a family, is part of an association of people or a social group we di kɔmɔn intrɛst ɔf da grup de abɔv Boi. Na in mek wi gɛt ɔl dɛn fɔni parables dɛn fɔ ɛksprɛs wi egoistic greed we na in dɔn lid wi to dis lɛvul we wi de so. If we are to heal Sierra Leone, each and every Sierra Leonean fɔ aksɛpt di blem. Each and every one of us have been party to instituting the nonsense we de go ɔn na wi kɔntri. Di onli wan dɛn we wi go pul na pikin dɛn we de bilo ej 5. Bɔt ɛni pikin abɔv 5 we dɔn de tink, bigin tink prɔpali, yu kin miks am in dis because they have been indoctrinated with beliefs that cannot unite us. Unity does not come as an abracadabra magic. Unity is a spiritual process. It is something that comes from each of us. I have to be ready to be united with the next person. I have to be ready to be united with the next community. Ɛn if a rɛdi fɔ yunayt, a fɔ du am with an open mind, ivin if sɔntin de we dɛn dɔn du mi we de hɔt mi, a fɔ du am with the belief that, okay, it has happened, we are humans, we are not perfect, but let us move on. If a gɛt fɔ bi opin fɔ yunayt, a fɔ bi opin fɔ se, okay, I am going to accept what I did wrong and get the people to understand that this aspect of what I did was wrong and apologize to them. This I, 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 I. Wi gɛt fɔ put am dɔŋ na Sierra Leone. Di I-ism na in de lid wi dɔŋ di rod so. If we are to heal in Sierra Leone, di Sierra Leonean gɛt fɔ atach mɔ rɛspɛkt ɛn integrity to insɛf ɛn in kɔntriman dan to foreigners. Wi overbearing niceness and respect for foreigners is why we are being misused and abused. Wi de kɔl di wan dɛn we de kam flis wi development partners. They are not our development partners. Whatever the international community is doing to Sierra Leone, they are not doing it as partners. They are doing it as people looking for profit. Wɛn dɛn put mɔni te, dɛn si se wi nɔ ebul mach ɔp, dɛn de go. Dat nɔ min se wi fɔ misuse ɛn abuse da favour de. Bɔt i min se wi fɔ gɛt a national integrity mentality fɔ se, oke, bɔt lɛ wi rich usay wi go lɛf fɔ de go beg beg. Lɛ wi rich usay wi go lɛf fɔ de dipɛn pan foreigners. Bikɔs dis drɔg prɔblɛm we wi gɛt na Sierra Leone, i gɛt a deep foreign involvement. Wi nɔ de tɔk bɔt Jos Leijdekkers. Jos Leijdekkers is the tip of the iceberg. Jos Leijdekkers is the tip of the iceberg. And before Jos Leijdekkers came to Sierra Leone, there had been many deep foreign involvements in Sierra Leone, and drug trafficking had been taking place. And it's not a political issue, please. It's an issue of an elite class that does not have self-respect and integrity, working with foreigners. It's not about APC or SLPP. It's an elite class. People you think that are up there who think they own all the right to have all the wealth in the world. There had been an instance This same elite class wanted to convince the government to make a deal with a cartel in Colombia. Thank God the president at that time denied. He said, "No, we are not going to that route." Mohamed Toure, WA Business Audio. If wi gɛt fɔ mek Sierra Leone, wi gɛt fɔ put aside pettiness. O, na dis du so, na dat du so. All of us are doing it. Let us take responsibility. Let us accept that we are not finding the solutions, but we are creating the problems. Because the minute we start to blame, yes, Julius Maada Bio and his family involved on drugs, it's no longer a secret. But there had been other families involved before him. Let us stop capitalizing on the suffering of the people fɔ mek political gains. That's stupid. Sierra Leone is dying. Do we want it to die? Take away Julius Maada Bio now. The drug problem will continue because it's deep in our society. There are people in our society who may seem not to be political, they are the ones working backstage with the politicians and the elite class, causing problems for our country. It's time we wake out of that nonsense of sectorizing our challenges and blaming people without finding solutions. And let us stop saying, "Oh, if na wi de na pawa," yu no, na lay, i de apin. Drug biznɛs dɔn de na Sierra Leone from the days of Albert Margai to Hamilton Margai. I bin de nɔmɔ in small scale. Before 1967 elections, some of the people who funded the political parties most were drug dealers. Later, Siaka Stevens discovered one of them se na drug dealer. I declare am persona non grata in Sierra Leone. When I was attending the grammar school, there was a house at Murray Town we wi bin no se di tin dɛn we dɛn de du de i nefarious. You see, one thing about human habits and activities, over time, it will grow into culture. If wi bigin fɔ du gud ɛn bil trɔst, over time, that energy of good and trust de bikɔm pat ɔf wi kɔlchɔ. If wi bigin fɔ du halakitin, over time, i de bikɔm pat ɔf wi kɔlchɔ. Julius Maada Bio in gɔvmɛnt ɛn ɔl di yɔŋ jɛnareshɔn we de naw in pɔlitiks, they are product of a broken culture. A culture that has grown in discordance. People who have the habit of looking only for themselves, not for others. The dog eat dog mentality. Na dat na wi prɔblɛm na Sierra Leone. Ɛn da prɔblɛm gɛt historical origins. Na di prɔblɛm we lid to trade wars between di traybs dɛn, ɛn da trade wars between the tribes bifo di waytman de kam, na in lid to the dysfunctional disintegration of the Koya Kingdom, we pipul within the same kingdom bigin de kech dɛn kɔmpin dɛn, de sɛl into slavery. It is now part of our DNA. It's an epigenetic challenge. We can change it, but we have to face the truth. Wi gɛt fɔ muv away from blame and complain and say, "Okay, we're all wrong. How do we get it right?" Then maybe we'll begin to find the answers. Welcome, sir. Yes, sir. Thank you. Thank you. May God bless you. You know, you're doing great for our nation. May God mek pipul dɛn rid ɛn de transfa wetin yu de se to di pɔblik. Thank you. So first, a want fɔ se Sierra Leoneans dɛn nɔ gɛt role models dɛn. I want to start from saying that wan pɔynt we yu mek in relation to education, a dɔn tray fɔ se dis in several places. A tink se di pipul dɛn we go skul na wi kɔntri, including myself, if yu put pipul dɛn in an academic setting ɛn yu alaw dɛn, dɛn learners dɛn gɛt some of the best educated and smart people. Ivin pikin dɛn we de bɔn abroad, they're very smart. That's just naturally Sierra Leoneans. What is absent in us is that we have some societal segmentation we bin dɔn occur bifo wi ivin go to skul, while wi de na skul. You know, there was a time where I make a presentation on civic education. Wetin wi lan frɔm wi homes dɛn, di environment usay wi gro ɔp, the schools, the churches dɛn, the mosques, universities, these are reinforcers. Institutions dɛn we de reinforce di kɔlchɔ, di differences dɛn we exist, dɛn de reinforce dɛn. That's usay wi kɔmɔt. And so, don't be surprised if yu de si an administration de kam, i de gɛt ɛvribɔdi, ɛn pipul dɛn kin se, dɛn dɔktɔ dɛn, ɔl na de mɛs di kɔntri ɔp. No, it's not the education itself. Not the education. Not the education. Bikɔs, no, Fada Bio, tide a de yɛri, I give you another thing, and it's not about politicizing, but wi gɛt fɔ go to basics. If wi nɔ du am, wi nɔ go ebul fiks it. Now, at this material moment, we have to blame him. It's not politics. No, yeah. So let me just say that now, ivin lɛk we wi de tɔk, wi de tɔk bɔt concepts and theories. You cannot really promote a theory, a study we de mek sɛns if yu nɔ bring in concepts, conceptual frameworks and theoretical framework fɔ bak ɔp. Ɛn fɔ bak ɔp wetin a de se na ya. Here is a fine guy, not by handsomeness. Dɛn kɔl am Mike Berewa. Mike Berewa was the chief minister fɔ Kos Samura. Frɔm dɛn 2016, 17 go, we Maada Bio kam, i tek am, i put am as director of communications. Bɔt Maada Bio naw, as a serial liar, dɛn gɛt a perfect guy we bi to se in na the opponent of truth. Na so a diskrayb am. In every circumstance. Dis man, i nɔ gɛt ɛni prɔblɛm fɔ lay fɔ Maada Bio. Bɔt if yu tek, we yu lisin to am, he's very smart. His articulation, yu no se dis guy, yu put am in academic setting, i smart. Also, di man we dɛn kɔl chief minister, sem tin. Bɔt di pɔsin we i de wok fɔ, we na di prɛsidɛnt, Mr. Jalloh, if yu dɔn du, yu nɔ lay to the extent of losing your own credibility and integrity, it means you don't have a job. A tink na in de abɔv wi. And so the integrity there is now, if I lose the job for the sake of the truth, for honesty, for we dis as which I stand for, for the sake of the people, I prefer I lose the job for that. So I think right now, na in na di prɔblɛm, di tin we yu de tɔk so. A nɔ dinay yu wetin yu se o, bɔt na mi yon perspective se a lot of pipul dɛn de, di salari, di chɛk we dɛn de risiv on a monthly basis, na in dɔn alaki dɛn. It's not because they are not smart. Bɔt if dɛn nɔ lay fɔ Ernest ɔ dɛn nɔ lay fɔ ivin di nɛks prɛsidɛnt we go fɔ kam, fɔ sikyɔ ɔl di wetin se i go lɔs. So I think that. Dr. Ture? Yes, sir. Yes, sir. It's not the salary. Yu si, na in mek if yu lisin we a bigin, a se, ɔl di challenges we wi gɛt na Sierra Leone, dɛn gɛt composite roots we wi fɔ luk at. You are spot on that a lot of people may be influenced by a figure we mek dɛn fil se, "Oh, I deserve this salary, I deserve this good life." But the fact of the situation is, and we need to begin to pay attention to it and stop talking nonsense in Sierra Leone. Bikɔs dat we dɛn de tɔk bɔt quality education na nɔnsɛns. The type of education that we have in Sierra Leone, na in de lid pipul dɛn fɔ subvert their integrity. If you have an education that allows you freedom, yu nɔ nid fɔ dipɛn on chance to get a good job. If you have an education that is high in demand, if yu grap go mɛs yusɛf in pɔlitiks, as una kɔl am na Sierra Leone, we nɔto pɔlitiks, then you are nothing but an idiot. Yu si, di choices of di pipul dɛn we de klem se dɛn educated is limited because they lack the skills to operate as self-reliant individuals. Ɔpɔtyuniti dɛn nɔ de, sa. Ɔpɔtyuniti dɛn nɔ de. You cannot have opportunity for nonsense, sir. Nɔ, wɛl, nɔ, a nɔ difɛnd. A de kam, a de kam. Nɔ, a nɔ difɛnd. A de kam. A nɔ difɛnd. Opportunities are there for everybody. But opportunities have to be equivalent to your skill. Da bɔbɔ we lan fɔ ple futbɔl, if i ple am wɛl, ɔpɔtyuniti de fɔ am. Nɔto Africans dɛn de prɔspa so na European league? Bikɔs dɛn divɛlɔp a skil. Dɛn Nigerians we de mek mɔlti-miliɔn so pan Afrobeat, they are far richer than some of these politicians we have. They will not go and mess themselves up for politics. And ask me, Afrobeat originated from Sierra Leone. Afrobeat was started in the early 1960s after independence by a group led by a man called Gerald Pine. The group was called Gerald Opino and his Heartbeats. I listened to them as a small boy. Dat gay, bikɔs wi bin de tɔk na Salon se ɛnibɔdi we de pan myuzik dɔn alaki, ɛnibɔdi we de ple futbɔl dɔn alaki, he went to Nigeria, tru Ghana, i go sɛtul de. Na in mɛntɔ Fela Ransome Kuti, Anikulapo Kuti, we stat Afrobeat. Na di myuzik we Anikulapo Kuti de ple, na Gerald Opino in bit. Wan ɔf dɛn ple wit dis gay we ple Graceland, Diamond in the Soles of My Shoes. Francis Foster. As I speak, he is in Ghana. Opportunities are there, but wi type of education is not just for our development. You are going to learn about Napoleon Bonaparte, about Aristotle, and all that crap. Yu nɔ no udat na Gbana Louis, yu nɔ no udat na Bai Bureh. We have to do something about that, Doc. We are zombies, but we accept that. Na in mek di Sierra Leonean, wɛn i kam awt na di Wɛst, i de du wɛl. Yu no wetin du? Your education is tailored for the Western environment, not for Sierra Leone. Part of the problem. Another part of the problem we yu rightly pɔynt to, wi ɛnvayrɔmɛnt we wi de gro ɔp. Yu no, anɔda tin we wi nid fɔ no, in the social sciences, especially in psychology, dɛn de tɛl yu se frɔm ej 0 to di tɛm we di pikin de 12 ia, na di tɛm i de fɔm ɔl di abit dɛn we de mek am in karakta tru layf. Na in mek wan Amɛrikin soshal sayɛntist, we ɔlso na bin ɛdyukeshɔnist, Dorothy Law, Notla Law, wrote a poem which I think every Sierra Leonean fɔ rid ɛn ɔndastand. I se, "Children learn what they live." Wetin yu tich yu pikin at an early stage, na di adɔlt in de gro into. All these guys doing all these dastardly things now, they were taught those things as children. Ɔl di pipul we de lay, they were taught to lie. They grew up in homes where lying is norm. Wi gɛt a lot of problems na Sierra Leone. Ɛn if wi nɔ luk am in dis paspɛktiv we a de luk am so, we will talk until thy kingdom come. We will blame until thy kingdom come. We will change governments until thy kingdom come. It's the same thing because we are thinking animals. We are as we think and we become as we think. That is why the saying goes that a people get the type of government they deserve. You cannot have a leader that is above your social psychology. Go ahead, sir. Wɛl, Mr. Darrow, tɛnk yu. Yu si, In the last several years, we I ever lef Sierra Leone, I gɛt into education. I ɔlwez interested fɔ stɔdi mi kɔntri, dissertations focus on Sierra Leone, masters, PhD, ɔl di tin. And along the way, di environment also we liv when we left Sierra Leone. Let's start from Africa. I have a statement we I mek. I se, I remember I made this statement to somebody and i se, ah, he frowned at me. And later on, he talked to me, se, "Oh man, mɛmba dat we yu bin tɔk?" I se, "Yɛ, wetin?" I se, "Na so yu bin se, oh man, lɛk se na tru." Ɛn wetin I se, I se Salone na a unique country. Ɛn dɛn gɛt the strangest human beings on earth. Ɛn dat dis na di kɔntri we bi to se, pipul dɛn et dɛnsɛf so much that, I se pipul dɛn, I se, ɛn pipul dɛn et dɛnsɛf. Mek I de laf. Yu jɔs kɔnfam ɛvritin dat I've been saying. Ɛn I se pipul dɛn et dɛnsɛf so much that dɛn de kriet di pipul dɛn we de distrɔy dɛn. Na in dɛn de kriet dɛn. Yɛs. Ɛn dɛn rɛdi fɔ day ɛn kil fɔ di pipul dɛn we de distrɔy dɛn. And so that's what's going on here. And so I liv in Gambia for 4 years before I travel. Ɛnibɔdi we dɔn liv Gambia, ivin Liberia we de so, di tin we de apin na Salone nɔ de apin na ɛni kɔntri na di wɔl. Because, you know, these people in those countries dɛn we de so, they are different. They have different tribes. They have different political opinions. I am sure when you were in Gambia, yeah, you were aware that the Gambian level of trust and unity is such that if yu kɔmɔt na di os we yu de go waka na ɔda os, we dɛn kuk de, dɛn de pul fud una ɔl it, bɔt yu nɔ de ɛkspɛkt fɔ kam it fud na yu os. True or false? Yɛ, na tru. I no, wɛl, dɛn de it we dɛn, luk, we I de go to. You know, I come up with this? No, no, sir. Where people have the trust and confidence to share food, i de tɛl yu aw dip the trust is in the society. I de tɛl yu the depth of unity in the society. In fact, let me just tell you something. My friends are, it may be like a permanent secretary. A go visit am. Dɛn ɔlman, dis man, dɛn ɔl na di wan baf pan, dɛn ɔl de se, if yu nɔ si we dɛn it, we dɛn lɛf, dɛn kɔba am. We yu kam, yu de it wetin dɛn kɔba. Yɛ. Aw dɛn kɔnsɛpt. That is the kind of communalism that will make us develop. Yeah, and Mr. Jalloh, wetin mek a kam wit dis pɔynt? Yu no, Mandinka man de du am, dis guy. Fula man de du am. I de mit, Yalunka man de du am. I mit Maraka de du am. I mit, aw dɛn kɔl am? Dɛn ɔl, na so dɛn de du. It's not a tribal thing. It's a national thing. Mr. Jalloh, if we go. But we don't do it in Sierra Leone. Yes, you know why? You know why? Let's go back to a definition of wetin na a nation state. Nation state, by definition, na a sovereign kind of environment. Society, there's some homogeneity and pipul dɛn share a common identity. Whereas Sierra Leone can be a sovereign state, but we don't share a common identity in Sierra Leone. I will tell you why, Doc. Ɛn wet nɔ, mek a se, oke, sa, go ahead. Let me listen. Nɔ, dɔn yu pɔynt, dɔn yu pɔynt, a go tɛl yu why. Mr. Jalloh, nɔ, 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 a kɔt ɔf de, ɛp mi. You see, ɛp mi. There is an aspect of wi history and anthropology. Yes. We dɛn ayd away frɔm wi. Anthropology, yes, I like it. Yes, go ahead. Dɛn ayd am away frɔm wi. Yes. But that's where you find all the root causes of wetin de apin tide. Okay. Back in those days when, you know, wan tin we wi nɔ no, Freetown Harbour had been known for centuries as a major trading point. Dɛn ship we bin de go India, sɔm we de go South America, ivin Christopher Columbus ɛn Amerigo Vespucci, dɛn ɔl kam Freetown fɔ kam fɛn fud and other things. Bikɔs Freetown na di only natural harbour in Africa. Pedro, Pedro da Cintra. Pedro da Cintra, na afta di ami kam, di ɔda pipul dɛn, dɛn nɔ rikɔd bɔt dɛn. As a matter of fact, di fɔs man we diskɔva, 15th century. Oke, di fɔs man we diskɔva Freetown, we na bin a cartographer, na a Phoenician we gɛt Lebanese origin, we dɛn kɔl Hanno. He came from Carthage, which is today part of Libya. Oke? Bɔt nɔto na di tin we a wan tɔk. Wetin a wan tɔk bɔt, when the Arabs came and started this Almoravid Empire, we bin stat frɔm Mauritania right through into southern Portugal and Spain, na de di fɔs Holocaust stat. So people who did not want to subject themselves into that kind of slavery, dɛn rɔn into the forested region. Bɔt dɛn gɛt pipul we bin de collaborate ɛn de kam insay di fɔrɛst kam kech dɛn. That was where mistrust started. And in those days, dɛn bin de yuz dɛn lif dɛn fɔ mek pipul dɛn slip. Dɛn yuz dɛn tin lɛk dɛn pɔyzin mɔshrum we nɔ de kil fɔ mek pipul dɛn slip, so dɛn go kapchɔ dɛn ɛn tay dɛn, kɛr dɛn go. That mistrust is still in us. It's still in our DNA, Dr. Ture. Na in mek di Salon man nɔ de trɔst in kɔmpin fɔ it ɛn drink wit am. Ɛn te tide, wi gɛt pipul dɛn amongst wi we di slightest chance dɛn gɛt, dɛn go wan yuz fud ɛn drink fɔ kil yu. Yeah, I get a question for you, sir. Yes, sir. Go ahead. So, lɛk we a bin tɔk bɔt civic education, let's say it's an informal and a formal aspect of civic education. Mek wi nɔ jɔs mek am se skul biznɛs nɔmɔ. Di pɔynt we yu bring about the trust, because trust is very important. Yeah. Ɛn di we trɔst, bifo trɔst we i de insay, and it become an issue, then we become segmented. Exactly. And so when we become segmented, so then over time, dɛn difrɛns dɛn we apin, we de tek ples, reinforcements de de, reinforcers de de. Yes, and it become a culture. It become a culture, practice. Oh, thank you. Now, let's fast forward it. Wi kɛr am go bikɔs i bin ol mi dis naw. Wetin mek a se? Pɔynt a bin wan mek to yu. Nɔ, I tray fɔ sɔpɔt. Wetin mek a se go ahead? I was thinking you are something very important fɔ kam se naw. Ɛn yu se am, exactly. Ɛn dat na mi prɔblɛm. And that's why many people dɛn, if yu go na Facebook, dɛn go se, "Wait, why yu et Mɛnde man? Why yu et?" Ɛn a se, "No, I don't." Well, no, anybody. No, wɛl, a wan fɔ lɛ a tɛl yu. No, why? Bikɔs most a nɔ want fɔ ɛkspoz mi bikɔs a so prevalent na social media. A nɔ want mi famili de, yu ɔndastand, a nɔ de put mi mama, nobody, because of the pathetic backward thinking of pipul dɛn fɔ se, "Wɛl, dis we dɛn se, lɛ wi go agens." A gɛt brɔda rayt naw, as a de se, wan mami wi de slip wan bɛlɛ. A gɛt, na luk, dɛn gɛt dɛn pikin dɛn. Na Mɛnde gyal dɛn mared dɛn kam. Yu no, na tru, na tru. Yɛs, dɛn gɛt Ture las nem. If yu si wi, na di sem. So na so. Na Mɛnde Ture dɛn de, yu nɔ no. No, no, I'm just saying here. I'm just saying here whether the mom, lɛk a kin si Pa Lamin, a se, "O, Pa Lamin, dis na mi otis ɛd, na Bo, Bakar, di smɔl brɔda, na Bo gyal, i mared Mɛnde." So, but the point we a de se here is, there's some aspect wit ɔl wetin dis, ɛn pipul dɛn no, dɛn de subvert and distort the truth about why tin dɛn de go. Ɛn Mr. Jalloh, a gɛt wan tin we a se, and this, it can be considered as a sweeping generalization. Now, I agree, lɛ pipul dɛn se dat. But the point we a de se here is, ɛn yusɛf bin dɔn se dis bifo in a different way, fɔ se wi kɔlchɔ sɔpoz fɔ gro, become dynamic and change. Not so, sir? Yes, sir. That's what modernization is about. Yɛs, ɛn fɔ sɔpɔt da pɔynt, ɛn fɔ wetin di today's discussion, we a de se, a biliv se Salon dɔn kam to a stage we bi to se the crimes and the evil or the sins we di Magaz dɛn, Telfar Smart dɛn, seka sibi dɛn kɔmit. Wi nɔ fɔ kɔntinyu fɔ put dɛn na wi sutkes dɛn, wi de travul. Wi fɔ lan frɔm dɛm ɛn du sɔmtin difrɛn. Thank you. This is what we are failing to do. Exactly, exactly. So ɔl di ɛdyukeshɔn we wi gɛt, we wi nɔ de put am to gud yus, lɛk a se, na de i kɔmɔt. So na Salon i bi se centuries of hatred or divisions dɛn we apin bitwin di pɔlitishan dɛn, dɛn tin dɛn de, dɛn nɔ ɛva kɔmɔt na di mayn dɛn ɔf pipul dɛn we dɛn nɔ bɔn 60, 70 years ago. So dɛn de no fɔ dɛn tin dɛn de, nɔ bin bɔn di tɛm we dɛn pipul de de alayv. Exactly, exactly. And that's why I'm saying that. Di sweeping generalization we a bin de se dis na fɔ se, di de we di Southeasterner, ɛn a de kɔl dat, dɛn de yɛri mi, sɔm dɛn go vɛks, bɔt a nɔ min trayb, a nɔ min regional difference. Di de we di Southeasterner wek ɔp, i se, "E, yu na prɛsidɛnt, yu de sɛl drɔg, yu famili de pan am, a nɔ fil se a go sɔpɔt yu. I nɔ mata if wi tɔk Mɛnde, wi kɔmɔt na di sem. E, yu dɔn kam, yu dɔn kam tɔk se yu de kam du dis, du dis, du dis. Yu gɛt a manifɛsto. Yu lay, yu nɔ du am. Bɔt yu wan mek a day fɔ yu. Nɔ, a nɔ go du am egen. Yu na lida, yu de travul aw yu want, ɛn wayl wi de sɔfa." Fatima Bio, in the last week or so, we dɛn kɔmɔt more than 2 weeks of traveling with in husband on a private jet, ɛn i kam bak, i dɔn go Turkey, i de frɔm Turkey, i dɔn go Dubai, i kam yɛstade, ɛn i mit di Salonman dɛn. Si de, di vidio de, dɛn bigin dans from the airport all the way to Tagrin. Ɛn dis na di kɔntri. So wi nɔ de gɛt pipul dɛn we de kam awt. Bɔt di de we pipul dɛn de bikɔm aware, ɛn mi a de tɔk am o, in the northern part of Sierra Leone, Ernest de Makeni, pipul dɛn de, mi a no Salon pipul dɛn we de England, we de Makeni, dɛn nɔ de sɔpɔt am, dɛn se bikɔs di man ilɛkt dɛn dɔŋ. And these are people dɛn go se, dis na Temne, dis na Fula, dis na we bɔn Makeni. Dɛn go agens, not bikɔs dɛn bɔn Makeni, bikɔs di prinsipul we dɛn gɛt, di man nɔ riprizɛnt dɛn. Ɛn so wi nɔ gɛt da sosayti de. Ɛn so wi bin de tɔk bɔt aw Salon dɛn go chenj fɔ impruv fɔ dis. Let me tell you something, Mr. Jalloh. Let me look at Ghana. Ghanaians dɛn tich wi na skul. Mr. Kwasi dɛn, Mr. Oppong dɛn, Mr. Dis, dɛn tich wi na Makeni to go skul te wi go Form 6. Mi, wan ɔf di bɛst gɔvmɛnt ticha we a ɛva mit ɔp na mi layf, na Ghanaian ticha we tich mi gɔvmɛnt na Form 6. Ɛn a pas am, ɛn a go Fourah Bay College wit ɔda frɛn we a pas. A go na sɛkɔn ia naw, a sidɔm, a nɔ go fɔs ia Fourah Bay College. Na Ghanaian. Di pipul dɛn we drayv dɛn Ghanaians dɛn, wi bin de si Ghanaians dɛn, wi nɔ bin no mɔch way dɛn kam, bɔt leta wi lan am. Bikɔs dɛn gɛt lidas dɛn, coup to coup, kɔrɔpt man, we dɛn coup pipul dɛn tek ova, dɛn gi di sivilian dɛn, dɛn mɛs ɔp ɔntil Jerry Rawlings i kam, i swip dɛn ɔp, i finish dɛn. Salon, Maada Bio kil pipul dɛn nɔto bikɔs i wan mek sosayti bɛtɛ. I kil dɛn bikɔs in yon tribal and regional beliefs. Rawlings, i wayp dɛn ɔf. Tide, a nɔ se Ghana bɛtɛ, bɔt Ghana, dɛn lan a lɛsin frɔm da tɛm de te tide. Salon, wi nɔ gɛt aw to se di sem prɔblɛm we de. A bin de tɔk se, lɛk wi de tɔk bɔt di third force. If pipul dɛn de grap, dɛn de fɔm civic organizations we de riprizɛnt di ɔdinari pipul, we fɔ advoket fɔ di pipul. And these groups are all aligning and also acting as surrogates on the ground. Afta we sɔntin dɔn kam ɔp, pipul dɛn ɛkspɛkt dɛn tek dɛn, dɛn absɔb dɛn, put dɛn in difrɛn pɔlitikal pozishɔn dɛn. So di pipul dɛn de trɔst we bin de tɔk jisnɔ. I dɔn day, i dɔn day. So we sɔmbɔdi de kam biliv se na we fɔm a civic organization, dɛn si Ben Kaifala, dɛn de tɔk bɔt ɔnda dis renaissance, di rɛsin prays, wi de bay am 200,000 frɔm 100,000, frɔm kaba 100, dɛn de sing sing naw. A biliv se fɔ bi a commissioner of anti-corruption, it's not just about stealing money. There are too many issues that were related to corruption we fɔ dɔn andul pipul dɛn, bɔt i nɔ de du am. So na issues dɛn de we involve corruption, we nɔ involve mɔni. Mɔni. Ethical and moral standards. Yes. I've never had the Anti-Corruption Commission in Sierra Leone, not only under Ben Kaifala, but throughout. Dɛn nɔ ɛva adrɛs issues of ethical and moral standards in Sierra Leone. Yeah. Yeah, exactly. So, Mista Jalloh, yu si, so dis na di prɔblɛm. Na mek a se, bɔt if wi de luk at naw, udat, we Ernest Koroma i faya, i mek shɔ se in vice president kɔmɔt, was one of those people a bin de oppose dat na social media. If yu go mared uman through a marriage of convenience, we na di politics of Sierra Leone, sɔmbɔdi de kam, ɔl di politician dɛn de mared, na marriage of convenience na de Salon. Yu nɔ no aw dis man de, aw i bin de liv na America, jɔs bikɔs i wan lɛ in trayb, dɛn se if in trayb i nɔ gɛt sɔmbɔdi as vice president yanda, in trayb nɔ go vot fɔ yu na yu pati. Dɛn yu go ol am. As una kam so, throughout the time, i de kɔmɔt biɛn yu, i de alaw, we se sɔm A, in se B. Udat gɛt da fɔlt? Nɔto Sam Sumana gɛt da fɔlt o, na yu gɛt am. Bikɔs Sam Sumana na man we nɔ disiplin. Na man we bi to se discipline or not, in life, don't sell standards for convenience. Yes. That's one thing you will never get the Scandinavians do. Na selling standards for convenience, na in de kik America na in fes so. Yes, go ahead, sir. Yeah. So yu si, Mista Jalloh, so dis na a de se, di prɔblɛm we wi gɛt na Sierra Leone, yu no, if pɔsin de aks mi se, wit ɔl dis, aw dɛn tin ya go chenj? A biliv se na tu tin gɛt fɔ chenj am. A de ɔlwez yuz, I borrowed from the science people. A tɔk bɔt entropy. A want lɛ wi pul am as a science word ɛn wi absorb am on the political side. Wɛl, yu gɛt fɔ brok am dɔŋ fɔ di ɔdinari man. Yeah, wɛl, a ɔndastand entropy, entropy, bɔt brok am dɔŋ fɔ di ɔdinari man. Entropy, basically, a de tɔk bɔt, i de riprizɛnt an unstable and uneasy circumstance. I min se radical circumstances. A radical circumstance. I min se na sosayti, usay wi de as wi gɛt certain forces dɛn. Ɛn bɔt dis forces we bi to se de ɛgzist na sosayti, these forces, yu no, nɔto tin dɛn we bi to se lɛk in an abstract way, bɔt certain kind of energy de occur either through wi actions or natural kind of tin dɛn we wi gɛt pat fɔ ple. Ɛn dɛn forces dɛn ya, at some point, yu no, i biba lɛk we yu de it, yu so angri, i put kasada, i put pɛtɛtɛ, i put rɛs. Ɔl dis man, yu wan it ɔl dis tin. Na fast yu de constipate. So naw, wɛl, we i bigin, as i bigin mek so, there is a form of energy we de kam na sistɛm. As yu dɔn it di pap nɔmɔ, we yu bigin kam it kasada, yu dɔn taya. Yes. Ɛn so, ɛn if yu fɔs, yu de constipate. I constipate. Ɛn dat na in, na di tin naw. So yu de gɛt am. That's why di gud wan, di gud we we yu ɛksplen. Wetin a wan lɛ yu se? Yes, sir. Ɛn simply put, a bin dɔn tɔk bɔt am jisnɔ. We are energy as human beings, we wi de ɛgzist in bɔdi. What you think is what comes back to you. Yes. The entropy in it is that your thoughts de afɛkt ɔda pipul. Your thoughts, of course, na in ɔlwez de translate into your action. Yes. Wetin bɔy tink, na in i de du. Yep. Yu ɔndastand? So your thoughts affect other people, and what's not the product or result in other people, i de kam bak to yu. I de kam bak to yu. Yeah, Mr. Jalloh, si am. So naw lɛ mi kɔnɛkt dis tin, dis entropy. Yu si, wi we du public policy at the highest level of academia, wi ɔndastand se if yu bi a leader, yu policy basically na di plan dɛn we yu bring fɔ kam improve society. Ɛn dɛn plan dɛn we yu gɛt so, sometimes they become reactive, sometimes they become proactive. Ɛn so, usay di plan dɛn gɛt fɔ de fɔ afɛkt di pipul dɛn? Pipul dɛn nid fɔ it, agriculture. Yu gɛt fɔ mek shɔ se, oke, i nɔ min se we i nɔ bin de fayn, yusɛf de kam se, nɔto mi o. Yu gɛt fɔ fɛn a sustainable way. Di pipul dɛn gɛt fɔ travul, roads, bridges. Dɛn pipul dɛn, dat na basically infrastructural policies fɔ de in place. Ɛn if yu kɔmɔt de, yu no se pipul dɛn gɛt fɔ sik o, yu nid a healthy society. dat healthcare fɔ de o. Yu gɛt fɔ mek shɔ ɔspitul dɛn de, sɛnta dɛn de, ɔl dɛn tin dɛn de. Mista Jalloh, so ɔl di pɔlisi eria dɛn, including law and order, we i nɔ go favour yɔŋ pipul dɛn nɔmɔ we de sɔpɔt di ɔda pipul dɛn. If these things dɛn fɛsta frɔm 1961, i nɔ gɛt no wan we de se i actually contribute to the quality of life of Sierra Leoneans. Sierra Leoneans dɛn, at some point, so di pɔpyuleshɔn smɔl, ɛn yu go pruv richnɛs, dɛn bin de ivin gɛt rɛs, maybe Liberia and Guinea. Wi si dat. There was a time in the 60s up to 1980. Yɛs, Rice Corporation bin de prodyus, bin de bay rɛs bikɔs rɛs prodɔkshɔn bin ay. Dɛn bin de du minimal ɛkspɔt. Yes, sir, go ahead. So, bɔt di pɔpyuleshɔn demographic we bin de, yɛs, nɔ, di pɔpyuleshɔn smɔl. Demographically, wi gɛt an older population at that time, ɛn yu gɛt some more a younger population, tiny young people. So, but wait, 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 no, wait, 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 wait. Let me see, let me qualify. You want to now? No, Mr. That's a relatively normal curve population demographic. Mr. Jalloh, maybe a nɔ mek am fayn. Lɛ a mek da stetmɛnt fayn. Tide, wi gɛt a larger population of Sierra Leone, population demographic, we more than 70% going to 80. These are young people. Very young people, very young people. Yeah, very young people. Bɔt wetin a de se is, wɛn wi gro ɔp na Makeni, di rɛs de slip na do. A de tɛl yu, Harvest Street. Wi dɔn gɛt wi fo mashin. So I grew up in a rural area in Sierra Leone, Songo. Oke. Na de a du ɔl mi praymari ɛdyukeshɔn bifo a muv kam Fritɔŋ. So a no di rural settings, ɛn dɛn tɛm dɛn de a bin de travul. Makeni, a bin de go de ɔlide. Da tɛm tren de, relwe de. Na de di relwe bin stɔp. A bin de lɔj to mi kɔzin dɛn na Banana Street. Yu fɔ sabi di Jalloh dɛn na Banana Street. A wɛl, a gro ɔp na de, na mi kɔzin dɛn. Dɛn Jalloh dɛn. Yɛs. Dɛn Jalloh dɛn. O yɛs, including, yeah. Okay, I see. Yeah, wi de na veranda de, na di veranda de wi de ple. Mi na wan pɔsin we pɔsin nɔ de tɛl bɔt Salon, a sabi Salon tu ɛn tri. Wi go mek yu ambassador. Una dɔn miks pan una nɔnsɛns we una de kɔl tribalism. Wi de mek yu. So, Mr. Jalloh, yu si di pɔynt we a de bring, wi de tɔk di sem tin. Although sɔm de wi de gɛt minor variances, but at the end, wi de go insay. Di pɔynt we a de se, i bin gɛt mɔ pɔpyuleshɔn we bin de fɔ wok ad, we bi se dɛn tɛm dɛn de, yu no, wi si wi yon papa dɛn, ɔnkul dɛn, yu no, ɔl dɛn wan dɛn de, dɛn bin gɛt di ej fɔ wok. Naw wi nɔ gɛt da tin frɔm dɛn. Don't forget one thing. Yeah. At that time, wi bin gɛt a greater percentage of Sierra Leoneans we bin involve in traditional industry. Oh, yes. That's where we blundered. Wi bin fɔ bil dan de ɔp, incorporate am in the formal school system, ɛn mek am into something we go prodyus goods and services. But instead, wi sidɔm de lan bɔt Aristotle ɛn Mr. Jalloh, da pɔynt we yu mek so, a mɛmba na wi eria, Makeni was known for gara, dɛn tɛm dɛn de. Yeah, gara. Yɛs. Ɛn dɛn de mek sop, dis soda sop. Yɛs. Dɛn de refine am to the extent that ivin yu yuz am was wit am, i gɛt less quantity of soda, more of pamade. Dɛn bin gɛt we naw dɛn dɔn refine. When OIC came to Sierra Leone, di tu say dɛn we dɛn establish na bin Bo ɛn Makeni. Makeni. Oh, yes. Wi nɔ tek da institution de siriɔs. That would have given us. Oh, na MCA. Na i nɔ de fa frɔm usay wi na de. Oh, no. Na MCA ɔnda. Na tru. Mr. Jalloh, yu no, di issue na Salone, lɛk a bin tɔk bɔt di entropy. If a de mek am fɔ lisina dɛn, fɔ se wetin dis natural forces dɛn ya, we pipul se dɛn de wit wi. They are not natural. I would want to differ from that. No, no, wait, wait, wait. What I mean? Okay, okay, okay. These forces, we pipul se we de kɔntribyut, yu no, fɔ lɛ tin dɛn apin in a way we pipul se dɛn kam bak kam haunt wi, lɛk aw wi difɛn am. A biliv se A biliv se na dɛn gɛt fɔ chenj da kɔntri in a way we wi nɔ go desire. Ɛn a de ebul mek set a time frame. And the reason why I set a time frame, the people of Sierra Leone, they are very anxious. Dɛn nɔ de in a hurry. Dɛn want better lives. Pipul dɛn, wetin bin de apin bifo, yu de si Red Cross de kam, yu gi rɛs, yu gi dis ɛp. It's not happening anymore. Yu de si pipul dɛn de rɔn pas Guinea, bigin rɔn go. Now it's not happening. If yu lɛf, mebi pas yu stori, dɛn kam tɔk am na nɛtwɔk. Ɛn wi we de awt ya so, wi si aw pipul dɛn bin de tray de sɔpɔt back home. Thousands and thousands, they were here as illegal immigrants. Dɛn nɔ de ebul sɛn egen. Di wan dɛn we nɔ iligal, tin dɛn dɔn chenj bikɔs ɔf di nyu sistɛm dɛn we dɔn apin. So ɔl dis de kriet an implosion rayt naw na di kɔntri. Adship de bɔku, sɔfarin de bɔku among di pipul dɛn. Di wan dɛn we bin strɔngli biliv trade se, mi brɔda na mi brɔda, mi trayb na mi trayb, mi rijɔn na mi rijɔn. I believe that las wik, di NRA bɔs, i go wan kɔnfrɛns fɔ World Bank. Dɛn bin gɛt a sistɛm we dɛn bin de gi ed, ed, ed. We i kam, i rilis, mek a stetmɛnt fɔ se, a want fɔ rimaynd di gɔvmɛnt se ed dɔn dɔn o. Di Wɛst se dɛn nɔ gɛt ed. Bikɔs wan, Amɛrika de ridyus di mɔni. Ɛn na dɛn de kɔntrol World Bank, IMF. I de tɛl dɛn, kɔl di dayrɛktɔ, se, "I don't want you to do this anymore." Wi we ɔndastand aw IMF ɛn World Bank, WTO kam fɔm, jɔs lɛk slavery, just like the United Nations, they are all formed due to economic reasons. From slavery, WTO, IMF, World Bank, dɛn nɔ fɔm dɛn fɔ ɛnitin fɔ ɛp ɛnitin, fɔ mek dɛn sav di intrɛst ɔf di Wɛst. That's why the economic conditions dɛn we facilitate that. And so now wi dɔn go bak to that period of splendid isolation. We bi to se pipul dɛn de isolet, se, wi gɛt fɔ luk afta wisɛf. America first, Britain dɔn kam, yu no, France sɛf de mek yanda. So ɔl dɛn tin ya de kriet an uneven, an unbearable situation to di pɔlitishan dɛn we bin rilay fɔ ɔprɛs di pipul dɛn na Sierra Leone. Ɛn so dɛn kɔndishɔn dɛn we dɛn kriet, dɛn fɔs dɛn de, dɛn gɛt fɔ bɛt di pipul dɛn, ɛn di pipul dɛn gɛt fɔ Di pipul dɛn ɔlrɛdi. Nɔ, dɛn nɔ bɛt yet o. Mr. Jalloh, dɛn nɔ bɛt yet o. What the wounded? Mr. Jalloh, gi 2020. Yu no we dɛn no se dɛn de bɛt? We a si da uman dɛn dez ya, na Bo, di ɔda wan na Waterloo. Dɛn dɛn nɔ de fred di polis. Dɛn se, "My son, my child." Yu nɔ yɛri we a ple jisnɔ at the beginning? Oh, I mean, da uman na Bo we de tɔk bɔt in pikin. Exactly. And so now, let me give you something. A gɛt a vidio we dɔn kam. A go sɛn am fɔ yu. Dis vidio, i sɔfes. Wan bɔy we bin kam insay de kray, pipul dɛn de day. Dɛn kɔl am Rati. Dis Rati bin de wit da wan we dɛn de kɔl. A dɔn si am. Oh, yu dɔn si am? Wɛl, if yu luk insay ɔnda, SLPP deliberately. Well, let me tell you something now. Yes, sir. A wan kɔt yu ɔf de bikɔs a nɔ wan mek am partisan issue. A wan mek am into a failure of a dysfunctional political system. You see, one of the biggest success of Maada Bio, we lid wi to dis rottenness we wi de pan, i yuz gaslighting ɔn di pipul we ɔlrɛdi de sɔfa frɔm wetin dɛn kɔl learned helplessness. Yes. The people felt helpless because the economic and social conditions were, like, unstable since the Ebola. Since after the Ebola, everything became unstable in Sierra Leone. Even though the last days of the APC, dɛn bin de tray fɔ du a lot of recovery, but these things cannot happen overnight. Between 2015 and 2018, things were very unstable, prices were rocketing. So a condition of learned helplessness established na Sierra Leone, usay di pipul dɛn bɔku se, wɛl, wetin wi go du egen? Wi dɔn go wa, wi sɔfa. Ebola dɔn kam, i dɔn kil wi. Naw adship de pan wi. So wi lɛf wi kes to Gɔd. Bɔt da tayd na in Maada Bio rayd ɔn. If i bay de yɛstade, a bin de tɔk to sɔmbɔdi we exactly the same. Go ahead, sir. Mister, when you are educated, you see these things. That's where you is different from learned. A learned man will not see these things. You understand? So, rather than i kam ɛn ride on that tide for the good of the nation, he rode on the tide, being led by people who felt, "We have been in the desert for too long. Now it's our turn to do as we like. So what we have to do is to create mayhem and fear so that we'll be able to subject the opposition into how we want them." And they succeeded, they partially succeeded in that. Bɔt di pɔynt we dɛn nɔ sɔksid pan, we na in gɛt fɔ kik dɛn na di fes. Dɛn create so much polarization and sentiment. Naw, hardship, drugs dɔn go across party lines, i dɔn go across tribal lines, and it's going to reach the point where the people will become aware that this is no longer an issue of party or tribe. It's an issue of a government that is not working. All right, sɔri, I beg pardon. Kam de naw. Last month. Kam. Na da say a bin de go. Kam. Thank you. You say it. Party politics naw, a de tɛl yu, na di issues dat dɛn de diskɔs arawnd. Go ahead, sir. A no da pɔynt we yu gɛt fɔ kɔmɔt bak. Yu si, Mr. Jalloh, lɛ mi tɛl yu. Mi naw, a kin kɔt smɔl, a go insay, a kɔmɔt. Oke. Da vidio, wetin da vidio du? Lɛ mi tɛl yu, a bin gɛt a kɔntakt in Sierra. A no a wok wit Samura. Ɛn a biliv se, yu no, satin tin dɛn de we mek ivin i nɔ ebul go tru bikɔs i nɔ bin de rili biliv ɛn trɔst ɔda pipul dɛn, gɛt tu pipul tɔk. SLPP ɔnda Maada Bio, it's not about politics. I du wan tin we i sɔksid. Na in mek am faynali dɛn mek a disishɔn se, o, they will definitely stay. Di ilɛkshɔn tuk ples. Da wan na Kambia distrikt, we dɛn go kil da 14-year-old bɔy. Da wan na Kabala, usay dɛn go fɔ natin nɔmɔ. Una no se we i kam pan pɔpyuleshɔn, di wan dɛn we bin de na di APC de win. Dɛn win, dɛn sɛn dɛn bɔy dɛn. Wi viu am. Dɛn du di sem tin na kɔnstityuɛnsi 110 na Freetown, da ledi we dɛn kɔl Khadija Grant Bauer Smith. Usay dɛn de pan Cadis Davis, we dɛn go, dɛn de vot, dɛn kɔt kɔt, dɛn brok brok di bɔks dɛn. Dɛn bɔy dɛn we yu si dɛn sidɔm so, dɛn de drink, we dɛn bin de gi di tramadol, dɛn de gi dɛn. Dɛn, wɛl, na di tramadol dɔn gro so tide o. Yɛ, wɛl, dat se dɛn nɔ bin de tink se dis de go. Na in mek Sengeh, we yu tɔk bɔt Sengeh, we yu tɔk bɔt ɛdyukeshɔn. Dɛn si, we yu tɔk bɔt ɛdyukeshɔn in di biginin, we yu de mek yu prɛzɛnteshɔn, a de tɔk ɛn a de mɛmba Sengeh, a de mɛmba Mike Berewa. A se dɛn waya, di ɛdyukeshɔn we dɛn gɛt, yɛs, but there is a cultural side we afɛkt dɛn fɔ lɛ dɛn bi pat ɔf dɛn nɔnsɛns ya, bikɔs if yu dɔn go, yu dɔn go te yu dɔn go wok fɔ Microsoft, i de go difrɛn parts of the world. I dɔn bi adjunct professor na one of the highest institutions na di wɔl. I nɔ de go bigin de go blem APC fɔ se APC nɔ de ɛp fɔ lɛ una fɛt dis drɔg ishu. Udat kriet dɛn? Us risɔs? Who created this condition? Yɛ, us pɔlitikal risɔs we APC? Nɔ, nɔ, lɛ wi go bak. Nɔ, go bak. Lɛ wi go bak. It's an issue of resource. Nɔ, when we go, I want to listen to this part. It's a very logical and straightforward argument. When the APC was in power and we had Ebola, Julius Maada Bio and other top SLPP officials were encouraged to join in the fight and were even funded. When COVID kam, when a member of the APC go jɔyn dɛm, dɛn nɔ go put ku na in ed. Yɛ. Yu ɛkspɛkt APC fɔ go de egen? Dɛn nɔ de go. Udat kriet am? Ɛn yu no, di Yu si, wan tin a want lɛ yu gɛt klia, Dr. Turay. Yɛs. People who do the wrong things will always play victim. That victim game, Na in na di nɔnsɛns pan wi pɔlitiks na Sierra Leone we dɔn distrɔy da kɔntri. Di APC de du am, di SLPP de du am. Dɛn fɔ tray kɔmɔt de. Dɛn fɔ tray kɔmɔt de. Own up to the responsibilities. Prɛsidɛnt Momoh na di onli lida we kɔmɔt, i tinap na redio, i se, "A fel." And people thought he was a weakling. To say I am wrong or to say I failed is bravery, it's not cowardice. Udat de ple viktim, na in na di kawad. Blame and complain na cowardice. Bravery is not about muscles, it's about your integrity. Go ahead, sir. Yeah, so when we look at it, part of the thing we a bin wan se just earlier was that the issue, the difference, the stark difference we de between the Ebola and the current drug. First of all, nɔto drug Salon, nɔto pandemic or epidemic, bikɔs nɔto siknɛs. Dis na pipul dɛn de promot dɛnsɛf bikɔs dɛn de bɛnifit out of this financially. So we know that. Wɛl, wi go fɛn a nyu wɔd fɔ am. Wi go kɔl am humandemic. Yeah, humandemic, yeah. Yeah, na tru humandemic. Lɛ wi jɔs fɛn am tru. Yu no, so lɛk aw wi gi ɛgzampul, wi tɔk bɔt di bɔs dɛn de se, yu no, ɔmɔs APC go nid fɔ ivin fɔ ste. Lɛ dɛn, di APC nɔ ivin gɛt a website. Aw dɛn go kriet a bɔs? Yeah. So the point here is that fɔ lɛ sɔmbɔdi kam ɛn dɛn kam kɔmpia ɛn se da wan nɔ kam ɛp prɔfɛt, dat de defeat the purpose. So wetin wan Maada Bio, sɔntin bin kam ɔp in Tunis, di mɔni dɛn we dɛn gi dɛn, we dɛn aks dɛn fɔ lɛ dɛn gi an akawnt, se tide dɛn nɔ gi akawnt fɔ dat. Di mɔni we dɛn gi Tunis fɔ go bil a sɛnta, go bak to mek we APC dɛn kɔl am, dɛn se, us sɛnta we yu bil following di ol tin sɛf, dɛn nɔ ivin gi akawnt ɔf am. Na tin we dɛn go afta am, se dɛn gɔvmɛnt kansul we dɛn nɔ mek. So it's completely a different thing. But then a want fɔ ɛnd ɔp bikɔs a de kam lɛf yu, a de kam lɛf yu kwik. Mr. Jalloh, a bin se dis naw, se dis entropy, fɔ lɛ i wok pan dɛn pipul, a dɔn bigin fɔ si 2026. Bikɔs wi dɔn bigin si se di man dɛn, dɛn yɔŋ bɔy dɛn we dɛn bin yuz fɔ atak di opposition, da initial tɛm we dɛn gɛt dis push, na in de day na Freetown so. Di majority ɔf bɔy dɛn we de day, we dɛn bring na di rural areas, na pipul dɛn frɔm di rijɔn. Na in pipul dɛn. Na dɛn de day. So di majority pipul de day, na SLPP sɔpɔta dɛn de day. Yeah. Ɛn naw insay Bo, di ɛgzampul dɛn de se, da uman we de tɔk bɔt, we se, and beyond. Na dɔŋ de wi yɛri, bɔt i de beyond that. Yeah. So now the issue here is that wi dɔn bigin si pipul dɛn we bilɔng traditional to the opposition, dɛn dɔn bigin kray se, a, wi nid fɔ kɔmɔt fɔ du sɔntin. Ɛn naw, na in mek dɛn de kɔmɔt, dɛn de go arɛst, go ɛn brok ples dɛn. Dɛn kech wan gay na Bo. Naw a gɛt da vidio de we dɛn se na big distributor. Na dɔŋ de de facilitate ivin di drɔg we de kɔmɔt awt de go Liberia. Dɛn dɔn kech am. Ɛn way dɛn kech am? Bikɔs di pipul dɛn na Bo na dɛn rayz ɔp. Di initial editorial sɔntin we dɛn post, we di polis dɛn kɔntribyut, dɛn put de se dis man, na bikɔs di pipul ɔf Bo, na dɛn rayz fɔ se di dɛt dɛn we de apin na Bo, dɛn pas Freetown. Ɛn naw pipul dɛn fɔ rayz, dɛn fɔ arɛst am, ɛn na in mek dɛn arɛst am. So dis de tɛl wi se there are people we de enable, we de na di highest place. Polis dɛn de, CPO dɛn de, chiefs dɛn de, community leaders dɛn de, na dɛn ples dɛn de. Ɛn dɛn si wetin de go ɔn, dɛn nɔ de akt. Bɔt naw, tin dɛn dɔn bigin go agens dɛn. So dɛn de kɔba dɛn traks dɛn. Yeah, so naw yu fɔ kɔba di traks. Bɔt naw wetin de apin? Lɛ tin dɔn apin. Ɛn a biliv se i go kɔntinyu wit di hardship. Gɔvmɛnt nɔ de gɛt revenue lɛk bifo. Luk da maynin we bin apin in dis ia. Dɛn de jɔs kɔmɔt, dɛn alaw pipul, dɛn nɔ go palimɛnt tu. Dɛn nɔ de mek no environmental assessment or impact assessment. Ɛn dɛn nɔ de maynin lɔ dɛn, dɛn very kind of just fluid, dɛn jɔs alaw dɛn. There are no industrial agreements dɛn fɔ protɛkt di pipul dɛn, either salary ɔ dɛn layf dɛn. Ɛn naw luk wetin de apin. Ɛn a biliv se wi go si mɔ in 2026. A predict Maada Bio, i go lɔs di sɔpɔt. Wan tin we mi go tɛl yu. Yeah. Dɛn se, "Do unto others as you want done unto you." Whatever you send out comes back to you. Na da stej wi dɔn rich na Sierra Leone. It's a free flow. Nobody can control it. Lɛ wi wet ɛn si aw i de go, ya? Yes, sir. Oh, yeah. A no se yu dɔn rich na yu laybrari. Wi go tɔk ɔn Mɔnde. A bin dɔn rich lɔng, lɔng tɛm, but I cannot ignore this great conversation. Well, thank you very much, sir. Wi go tɔk ɔn Mɔnde. Have a nice weekend, sir. Yes, sir. All right. Thank you so much. You take care, sir. Okay, sir. Bye-bye. Yeah. Okay. Yu si, Salon pipul, lɛ wi put aside pɔlitiks, lɛ wi put aside ɔl dɛn tin ya. Lɛ wi luk at wi kɔntri. Ɔl wetin de bi na Sierra Leone so apin bikɔs sins 1961 ɔ bifo, di wan dɛn we bin de se dɛn de bifo di kɔntri, dɛn nɔ ɛva sidɔm fɔ gɛt a national roadmap we go se, dis na wi national ethical policy, dis na wi national moral policy, dis na wi pɔlisi fɔ divɛlɔp wi kɔntri. This is how we want to modernize Sierra Leone. Rather, we sat down there thinking we can use the British model, we can use, models may not work for us. Some of it may at certain levels. But when you go down to the grassroots, di pipul dɛn gɛt dɛn yon sistɛm. Dɛn gɛt dɛn yon modus operandi. Go and study it. Wi bin gɛt wi traditional industries. Na in mek a emphasize to Dr. Turay se, di tɛm we wi de gro ɔp, there were a lot of traditional industries. Ghana, dɛn kip dɛn traditional industries. Nigeria, dɛn kip dɛn traditional industries. Guinea, dɛn kip dɛn traditional industries. Wi, fɔ wi modernization is behaving like a British or behaving like an American. Wi nɔ gɛt da synergy bitwin wi development wish ɛn wi cultural systems. Wi nɔ gɛt da synergy bitwin wi wish fɔ chenj wi economic situation ɛn di kayn skils we wi de ɔfa to wisɛf. Everybody is an academic. Ɛvribɔdi sabi buk. Yɛ, yu sabi buk. Wetin buk de prodyus? Wetin buk de prodyus? Natin. Wi de impɔt mɔ dan wi de ɛkspɔt. That alone na an economic imbalance we wi fɔ tray kɔntrol. But are we thinking in that line? People will come and tell you, "If I'm elected, I go build road, I go build road." Yes, we need all those things. But what about the things that will assist us to produce goods and services we wi go ebul sɛl and earn revenue and grow wealth? Well, how many of it are we talking about in Sierra Leone? We ɔl dat dɔn fel naw, wi de go tek chemicals frɔm overseas fɔ kam kil wi yon pikin dɛn. The elite class of Sierra Leone gɛt fɔ be ashamed of insɛf. All of us, we have to be ashamed of ourselves bikɔs wi dɔn alaw wi kɔntri fɔ go dɔŋ. Ɛn usay i dɔn rich so, as Dr. Turay de tɔk am, mi nɔ kin lɛk fɔ tɔk dɛn tin dɛn bikɔs a nɔ want fɔ kriet panik. But we are like in a coma situation. The country is in a coma. It's in a social coma, an economic coma, in a political coma. And how do we get to revive it? If we don't revive it, it's going to die between now and 2030. Is that the Sierra Leone we want our children to inherit? And as a matter of fact, if wi de put ɔl wi pikin dɛn on drugs, dɛn wi sidɔm bak de lay. Pointing fingers, casting blames, not taking responsibility. Dɛn pikin dɛn we de day wit drɔgs, di wan dɛn we de go into di habit. If ivin sɔm ɔf dɛm gɛt fɔ sɔksid fɔ bɔn pikin, wi gɛt fɔ si a generation of malfunctioning children in Sierra Leone. Bikɔs di drɔg gɛt fɔ afɛkt dɛn physiology, i gɛt fɔ afɛkt dɛn nervous systems. Wi gɛt fɔ si bɔku lɛfu lɛfu pikin dɛn na Sierra Leone from now on. Are we a thinking people? Do Sierra Leoneans think? That's the question I'll leave with you for the weekend. Bifo a go, lɛ a atɛmpt fɔ ansa Bai Sam in kwɛstyɔn. I se, do you think that the after-war reconstruction and economic reform policy? Stop fooling ourselves. Writing a 10, 50-page document, calling it a policy is not a policy. Everything that was done after the war was written for the sake of the money, not for the sake of changing the social and economic conditions in the country. All the money that came was, I don't know how to call it, whether money laundering or whatever process take place, but they sent money out that came back to the people that sent it out. Sɔm ɔf wi bin de Conakry, de, yo, gɛt plɛnti NGO na Freetown naw. Ɔlman gɛt NGO. They were doing basically money laundering. When all that dɔn dɔn, naw di NGOs, dɛn dɔn disapia. We've never had a national policy that looks at what to do, how to do, and when to do. Wi gɛt plans dɛn, plans dɛn de, plans dɛn de. And some of those plans are very good plans. But we don't have a government in Sierra Leone. A government is not a political party. It's a permanent institution that has the autonomy to function with or without a political leadership. Kɔntri dɛn de na Europe, lɛk Belgium, Italy, dɛn de go into elections. I de tek mɔnts bifo dɛn gɛt gɔvmɛnt, bɔt di kɔntri de rɔn bikɔs di gɔvmɛnt de. Wi ministri dɛn, di pipul dɛn we de wok, dɛn we na di pamanɛnt wokas, dɛn fɔm di gɔvmɛnt. These people should not be politicians, bɔt wi dɔn tek, wi mek dɛn ɔl pɔlitishan. So we don't have a government. Frɔm 1960, we dɛn plan rod fɔ jɔyn Jomo Kenyatta kam Blackhall Road, na risɛntli wi ebul du am. There is another plan for a road by the seaside from Cline Town through to Falcon Bridge, Connaught Hospital, King Jimmy, i klaym ɔp tru Kroo Bay fɔ go jɔyn Kombo Tɔŋ, kam go krɔs, i jɔyn Wilkinson Road. That has not been done. Naw wi dɔn sidɔm, wi kriet an imbalance. Ɔl di eria dɛn we dɛn bin plan fɔ bil ɔp, dɛn dɔn tɔn slɔm. Usay dɛn bin plan fɔ mek factories, i dɔn tɔn ɔda tin. Wi Sierra Leonean gɛt fɔ sidɔm ɛn aks a lot of questions. Wi gɛt fɔ sidɔm ɛn aks a lot of questions. Wi gɛt fɔ put aside all this pettiness we wi de kɔl pɔlitiks, because what we practice in Sierra Leone is not politics. It's a kind of hate game na in wi de kɔl pɔlitiks. Du mi, a du yu. Wi gɛt fɔ muv away from that. If we don't, foreigners will inherit our country. And may that not happen by the grace of the forces of creation. Wit dat, a go lɛf una tide, ɛn a go se tɛnki to ɛvribɔdi we kam. Bai Sam, Ramke, Mi, a nɔ de kɔl di nem ful wan, na Ramke a de kɔl bikɔs a sabi di pɔsin. Dɛn Abu Mansaray, Mista Bunting Cole, Foday Kamara, una ɔl tɛnki, tɛnki. Those who did not comment, una tɛnki, tɛnki. Una ɛp lɛ dis platfɔm gro. Di wan dɛn we nɔ sɔbskrayb yet, una sɔbskrayb. Ɛn di wan dɛn we dɔn sɔbskrayb plɔs una we kam newly, una layk di vidio so di algorithms go bring am ɔp. Lɛ mɔ pipul dɛn lisin to am. Because what I do here is bring in certain facts we go mek wi gɛt da awareness fɔ mek wi chenj wi kɔntri. Lɛ i bi a bɛtɛ ples, if nɔto fɔ wi egen, fɔ wi pikin ɛn dɛn pikin pikin dɛn. Una tɛnki fɔ kam lisin to wi. Wi go tɔk ɔ wi go mit ɔp bak on Monday. I wish everybody nice weekend. Ramke, nɔ it bɔku dis wikɛnd o. Ɛn we yu de it, sɛn mi yon. Una tɛnki, tɛnki. Una gud nayt. We pledge we love and loyalty to we kɔntri Salone. Na ya wi de, na ya wi bɔn. Wi swit, swit Salone. Wi nɔ fɔ mek dis kɔntri fɔl. Mama Salone. A critical awakening in Sierra Leone. The unintended lessons of Julius Maada Bio's presidency. When Julius Maada Bio became president in 2018, he promised a new direction, focused on education, justice, unity, and inclusive development. His eloquent speeches inspired hope in a nation hungry for change. However, as his presidency has unfolded, a different story has emerged, marked not by fulfilled promises, but by deepening economic hardship, growing insecurity, and widespread public disillusionment. One of the most alarming developments under Bio's leadership is the rise of Sierra Leone as a hub for drug trafficking, particularly the spread of kush, a dangerous synthetic drug. This substance is destroying lives, especially among the youth, and has overwhelmed families and communities. Allegations of official complicity and ineffective law enforcement have led many to describe Sierra Leone as evolving into a narco state, where criminal networks thrive alongside weakened state institutions. Economically, Sierra Leone is trapped in stagflation, a combination of high inflation and low economic growth. Prices for essentials such as food, fuel, and transportation have soared, while wages remain stagnant and youth unemployment continues to climb. The government's reliance on donor funding and external loans has not translated into local economic empowerment or job creation. Many citizens are now forced to make painful choices just to survive, eroding trust in state leadership and exposing the limits of government policies. Public services have also deteriorated. The much publicized free quality education program suffers from overcrowded classrooms, unpaid teachers, and inadequate resources. The gap between the government's promises and the lived reality of the population has grown ever wider. Despite this grim outlook, a new form of awareness is emerging. Across the country, especially among the youth and professionals, there is a growing sense of political consciousness and civic engagement. Citizens are becoming more vocal, organizing protests, and demanding accountability from leaders. The protests in 2022, though marred by violence, reflected a collective demand for dignity, justice, and meaningful governance. In this context, President Bio's greatest legacy may be the unintended political awakening of the people. His administration's failures have taught Sierra Leoneans to think critically about leadership and governance. They are learning that true development must be people-driven and grounded in action, not rhetoric. This rising consciousness may yet become the foundation for a more accountable and citizen-led future for Sierra Leone. What happens when truth becomes a tool, not a right? In Sierra Leone, confusion isn't just chaos, it's strategy. When leaders deny what you live, gaslight your reality, and rewrite the past, who Who really holds the power? Tonight on Truth Unmasked, we expose the tactics, we name the games, we decode the lies. Don't just believe what they tell you. Ask why they want you to believe it.